Tahukah kamu, burung adalah salah satu hewan paling beragam di dunia, dengan lebih dari 10.000 spesies. Misalnya, elang memiliki penglihatan 8 kali lebih tajam dari manusia, sedangkan kolibri, burung terkecil di dunia, bisa mengepakkan sayapnya hingga 80 kali per detik. Ada juga kakapo, burung beo terbesar yang tidak bisa terbang dan hanya aktif di malam hari. Uniknya, beberapa burung bermigrasi ribuan kilometer setiap tahun untuk mencari tempat yang lebih hangat. Jadi, burung apa yang jadi favoritmu?